Ciek, duo, tigo, action. Saya Puja Putri Sandika. Dan saya Puji Putri Sandika. Kembali lagi di JP2A Group Channel. You know I'm gonna get. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak sadonyo. Kembali lagi bersama kita di JP2A Group Channel, Keluarga Jelajah. Baa kaba sanak sadonyo yang di kampuang ataupun yang di rantau, mudah-mudahan sehat selalu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih sanak sudah klik video ini. Di video ini kita akan mengupas habis bahasa Sungai Naniang. Bagi sanak yang belum tahu dulu ya, bahasa Sungai Naniang itu, Sungai Naniang tersendiri adalah sebuah nagari yang terletak di Kecamatan Bukik Barisan. Dan Kecamatan Bukik Barisan itu adalah salah satu kecamatan yang berada di Kabupaten Lima Puluh Kota, Sumatera Barat, Indonesia. Ya, betul. Dan ini kita membicarakan tentang bahasa Sungai Naniang yang diucapkan sehari-hari, ya, bahasa yang sering diucapkan oleh warga Sungai Naniang sehari-hari, bukan kalau asli-asli banget, ya, itu namanya bahasa Minang, udah umum. Jadi kita itu benar-benar ke spesifiknya itu Sungai Naniangnya, identitasnya gitu. Oke, sanak, sebelum lanjut nonton video ini, jangan lupa sanak klik dulu subscribe yang di bawah ya, yang di bawah sini yang tombol merah, gratis, supaya kita tambah semangat buat bikin kontennya. Dan jangan lupa like video ini, jangan lupa di komen juga, dan jangan lupa di-share ke seluruh sosial media yang sanak punya, yang wajib nonton video ini. Kita udah catat beberapa bahasa-bahasa Sungai Naniang yang ibaratnya kayak yang mungkin nggak ada di nagari-nagari lain kayak gitu ya. Yang pertama, nyalak wak. Ngerti? Coba jelasin dulu apa itu nyalak wak. Oke, sanak, nyalak wak itu bukan nyalak, bahasa Minangnya anjiang manyalak, menggonggong, bukan itu. Bukan ya. Nyalak wak itu artinya, "Ah, terserah deh," gitu. Iya, kayak, "Ih, apaan sih, peduli banget, peduli banget," kayak gitu. Iya, kayak gitu ya. Pokoknya kayak gini. Ci, tahu ndak, Ci? Potang ge Sinta yang ngecek-ngecek mantannyo miskin lah, mantannyo perhitungan lah, mantannyo playboy lah. Tahu ndak, Ci, kini? Balikannyo samo mantannyo tu. Iyo tu, Sinta Amri Pitu tu. Iyo. Eh, dia salah daripada nyalak wak. Oke, seperti itu. Jadi, penggunaan kata nyalak wak tu seperti itu, kayak gitu. Yang kedua, yaitu ndak katua nanyo, ya. Ndak katua nanyo. Oke, kayak gini ya penggunaan kata ndak katua nanyo dalam Sungai Naniang, dalam bahasa Sungai Naniang. Dalam bahasa Sungai Naniang, oke. Eh, baru HP ko nampak den mah? Iyo, iPhone 11 keluaran baru. iPhone, iPhone, iPhone. Berapa kau beli? 30 juta. Ori, asli. 30 juta? Ndak katua nanyo lai diak. Kok indak kau anak kakak den ya kah? Dek anak kakak den mah, kau den peduli kau. 30 juta lah kau pulang beli HP, kau ancak buek ke rumah lai. Kau ndak beli bantiang. Ndak obek iPhone dek, dek, kemana deh, ha? Apo nak cogah iPhone deh? Tombol aplikasi je aja deh, ke pulsa aja obek dek deh. Olah deh, tek, katrok, tek, mah. Oke, sanak, kayak gitulah penggunaan kata ndak katua nanyo lah dia. Itu tuh artinya, sia-sia banget sih, sia-sia banget sih ngeluarin uang segitu gitu ya. Nggak penting banget kayak gitu ya. Yang ketiga, next, yaitu kaji nan ka peruik sadonyo. Nah, kaji nan ka peruik sadonyo. Oke, sanak. Siapa sanak yang asli orang Sungai Naniang di sini, yang di kampung atau apa yang di rantau? Komen. Gimana sih gitu? Ah, oke, seperti ini penggunaannya, sanak. Cu, cu. Siap-siap lah, lai. Pi ndak poi juo ko ka rumah Mak Etek ko tido. Ko ma awak, Mai? Rumah Mak Etek awak lolok kini, malam kini nyo, semalam kini. Baa tu, Mai? Etek ko tan surang se nyo, anaknyo sakik. Siap-siap lah copek lai cua. Eh, sogan wak, Mai. Malek rami-rami tu gan wak jo etek deh, Mai. Rami bona rumahnyo beko. Ndak buliah dek agak rami-rami kion dah. Kaji ko peruik sa dek ko mah. Dah jolek itu Mak Etek ko sogan lah ko lolok kion. Pai menunggu anak sakik awak kion. Nak sogan-sogan deh. Capek lah kome-kome. Jadi. Iko ke cucu surang lah, ko ndak anak ita nyo, ntah je lah. Rumah Mak Etek nyo sogan deh. Kaji ko peruik sa, dado sakik dek kecek ah. Copek lah, cu. Ah! Baru tiga kata yang sering diucapkan di urang Sungai Naniang yang kami, udah kami tuh udah kayak, semoga kalian terhibur ya, sanak. Pokoknya perantau, orang Sungai Naniang perantau di kampuang, di rumah, di mano sajo, komen. Oke, sanak, lanjut. Nyanyakan, laden nyanyakan bona deh, ha. Ah. Lah. Oke, sanak lah, den nyanyian Bona tu maksudnya saya tuh udah berulang-ulang kali ngasih pengertian atau ngejelasin sesuatu sama ni anak gitu. Ni anak tuh nggak ngerti-ngerti juga. Iya, gitu. Oke, next seperti ini. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Bu. Den ndak sibuk, Ustazah? Lah, indak dah, Bu. Amaknyo Andin yo, Bu? Iyo, Ustazah. Baa mamanggia Ustazah? Ah, iko ah, Bu. Ah, ko rapor Andin, Bu, eh. Bisa Ibu tengok iko ah. Tengoklah dek Ibu ah, nilainyo dari ateh sampai bawah 8 boleh mata pelajaran, duo nan ndak sirah. Ajak Andin ado masalah keluarga atau main HP atau bacewek-cewek nyo Andin dek, baa dek ko, Bu? Bacewek-cewek indak lah ado, Ustazah. Tu baa dah anak awak dek ko, Bu, dek menurun bona nilainyo bitu ah. Yo kan tu lah, Ustazah. Sejak bo-HP ke ha. Dek gara-gara sekolah online, sekolah online daring-daring ni nyo lah di otaknyo sabagai andek. Bah, mau tak baa deh, Bu. Baa cerito deh. Inyo kecek inyo, ko inyo eten kiro aplikasi TikTok yang di-download andek. Kicuahnyo andek nye. Deh, lah goyang dua jarinyo deh, Bu. Doh iyo, Ustazah. Lawak nyanyak anda ke telingonye. Belajar lah lai nak, belajar lah lai nak. Buku lah kakok lai lah bonyanyak bona bitu ah. Dak jadi ngoroti Ustazah deh. Wak kadang balan. Iya, Bu. Dak dapek mangecek dek Ustazah sejak apak e poi. Iya, Bu. Sabar, Bu. Jadi Bu jando? Pe bobini apak teh. Oke, sanak, seperti itu kira-kira penggunaan kata-kata lah bonyanyakan bona ni ya, kata. Oke, next, lanjut. Lanjut. Pako sabontar. Pako sabontar. Pako sabontar tu, oh, sabontar ge baru bantuak itu ah. Ndak lo lah lamo bona deh. Sabontar ge baru ah, bantuak itulah lah sanak. Pokok kayak iko penggunaannya sanak. Ci, Ci, di ma kau? Ah, sinyak deh. Ci. Dek ah, kau ge susak nongok mereka mati. Eh, ndak mangecek bana kau dah lah. Cako den pai cari durian ko porak saborang tu, porak tu ibut ah. Neh, neh, raso ndak yakin den kau. Nampak bibe den, mujur dek lebo si goge den manjek batang coklat je kau. Kok indak tabano-mano lah den ko kini. Ma mungkin ado bibe dek, dek kau deh. Yo bona. Namo tau tak kok kondiak jadilah bibe ni kau pulo kiun. Dio deh, deh. Oi, coklat beserak ni kau itu ni cari musim durian ni kau kini deh ha. Itu lo dicari. Eh, iyolah nak kau deh besi. Bilo baru deh. Dia lu lamo-lamo bona le pako sabontar ge baru, pako sabontar ge baru. Deh, dia takuik lah dek kau. Tu ndak kau dapek lah durian musim kini dek kau deh, deh. Indak kan dek kau. Duo nampak di situ bibe aja ko. Mujur le copek den ni manjek batang coklat. Aduh lah, kau tak ibut dah lah, ibu lah. Yo, kau dah sampai kau tak ibut dah lah kau. Ibu lah copek dah lah. Kau dek gara-gara ndak minta dulu kau tak ibut ke kau. Yo kau tu je, ulun kau yang ombun sawah dah leh. Kau lalui, tok mencari durian takuik nak kau beserigang. Den pernah leh, pernah. Makan dua den menakut, kau mungkin nak dimakan kau dek bibe. Yalah kau, masih tahu itu saja deh. Beko kau pai cari coklat, kau hati-hati selah. Berpandang, jangan sibuk di muko, kau pandang ke belakang itu ah. Disergup kau di belakang kau. Jadi. Seperti itu penggunaan kata pako sabontar, ya. Pako sabontar, ya, sanak, yo. Ya, baru terjadi, baru saja, yo, gitu. Yo. Next, next, lanjut. Next. Ndo tontu-tontu dek nung. Ndo tontu-tontu dek nung. Maksudnya adalah, nggak peduli. Nggak peduli. Dia tuh kayak orangnya kayak benar-benar kalau optimis. Kayak iko penggunaan kata ndo tontu-tontu. Hei, fokus. Ndo tontu-tontu dek i. Nah, lanjut ya. Otak, ma ado nyanak kau cako, sabontar ge bebo dongar den baru kini, ma ndak ado bunyi lai. Poi sekolah nyo puji dek. Itu lo kau tanyo. Oi, ari hujan potui-potui kilek angin ribuik. Pai sekolah juo. Mode ndak tontu sajo puji mah, ndak tontu-tontu dek ujan, ndak tontu-tontu dek potui dek pai sekolah tadi, ndak tontu-tontu besepatu dilajak sekolah, mode itu bana nak sekolah dek kau, tapi dia ndak bepitih. Eh, sabar salah kau. Kalau mode itu nyo gigihnyo si Puji dah, gigihnyo Puji dah. Sukses sok deh kau. Eh, amin salah anak eh kau. Ikan tu anak kau mah nye. Bekoru ah baru. Eh, ndak dapek dikecek lah dek anak nyanjantan surang ni, bekoru aja baru deh. Tapi bilo kau sukses anak kau dia. Bilo kau sukses anak kau dia. Oke, sanak, seperti itu kira-kira penggunaan kata ndak tontu-tontu dek ujan. Deh. Oke, sanak, lanjut. Ini adalah pengalaman pribadi kita, kita sekolah ke Bargunuang, ya, ndak ujan-ujan, apo jalan kaki, bawa kereta, nya Ethen sepatu rusak, langsung je ke Bargunuang. Walaupun sering terlambat. Mohon maaf, ibu-ibu, apak-apak, guru-guru yang di MTS Irsyadul Watan, kita sering terlambat, kadang jam pertama nggak masuk, eh. Maaf ya, Pak, ya. Oke. Yang ketujuh, rrrr. Rrrr. Oke, next. Ini bukan cadel yang viral ya, ini emang bahasa Sungai Naniang. Oi, Piak. Mujua lai copek den lari kau. Bajak ah. Den sobok ular menggelopar-gelopar di bondar tenah. Bondar di ma kau sobok ular? Onde tu nola, ular di bondar tenah dokek sawah upar. Mujua lai lari den copek ko indak ni kau, tu ndak tontu lai ka sampai den siko dah indak dek kau dah. Godang ular eh kau godang. Godang ular. Iyo. Ndeh. Oke, next. Next. Lanjut. Oke, sanak, selanjutnya antu aru-aru. Ha, sanak Sungai Naniang pasti tahu aru-aru dan masyarakat sekitar mungkin juga tahu karena iko adalah kata yang lah biaso jo di masyarakat-masyarakat umumnyo. Dan antu aru-aru tu kebanyakan keluar pada saat maghrib. Maghrib. Apa itu benar atau tidaknya kita nggak tahu, tapi itu sering digunakan untuk mandeh-mandeh kito di kampuang, untuk, terutama untuk menakut-nakuti anaknyo supayo anak tu masuak rumah, apolai lah waktunyo magarik. Pokoknya penggunaan kayak giko. Oi, Bujang. Masuaklah lai, hari lah mugorik, ado nah, apa, mau dang Ali Amri lah azan nah, masuaklah lai. Lari ko dak antu aru-aru. Oh, dah, imbau lah anak dak tu lai, lari dak antu aru-aru ge. Cari lo je ceneng, betokok lo ceneng. Oi, Puja, oi, Puja. Gitu lo buko lai. Cari jo pui lah anak dak ado pelah, mada pun nama. Hari lah mugorik. Lari dak antu aru-aru ge lai, udah kami cari. Menggugua ceneng tu lo dah bak kari ge, antu aru-aru ge lo mak deh bak kari. Eh, Puja, dah ya dah lai. Tunggu bon, ado nak bawa sapu, bawa ado, ado ya, ado kau, lopiar kau. Oke. Oke, sanak. Pokoknya sanak jangan baper, itu. Kita tuh sebenarnya nggak kasar gitu loh, sanak. Kita tuh sebenarnya aslinya kalem. Oke, sanak, ndak bakoiliran. Maksudnya tuh, nggak ada yang paham. Nggak miliar, jadi apapun nggak paham, kayak nggak gitu ya. Ngerti, nggak bisa, nggak nyampe, nggak nyampe. Aduh. Oke, oke. Seperti ini penggunaannya. Ca, niat lah. Ah, Ma. Sudah kamu buat PR, main HP ko nian, pegang HP ko ke. Nah, kato ko kapa ko tu nah. Nak diambiaknyo HP ko. Payah PR den, Ma. Ah, PR eh? Mano tahu deh, sompik utak den eh. Sompik utak, sompik utak. Ah, PR eh? Kimia, fisika, bahasa Arab, SKI. Ah, SKI eh? Sejarah kebudayaan Islam. Tak ado yang miliar dek kau, Ustaz Tio dek ya. Sebanyak itu Cik Tio tak ado yang tahu. Bahasa Arab pun tak ado yang tahu, tak ado yang miliar. Ba, dek mode itu bona kau, ah, kau guno di sekolahan. Kau tak gadek HP kau ga, den pocah HP kau sudah ni, belum jalan tiang dindiang dek ga. Kalau den kadun kau kapa kau, ya lai dapek dek kau. Ya, kalau golak kau dek katon. Oke, sanak seperti itu. Next, next, next. Selanjutnya adalah roban, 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 sendiri roban. Adalah Roban adalah kandang ayam, pintu kandang ayam. Jadi, setiap sonjo tu harus ditutuik sanak, kena makan musang. Atau parak siang lah, takajuik, takajuik dek ayam. Ayam, ah! Nyo beko. Nak itu tahu dah. Bukan, nak di video ko mah. Eh, lah azan Mak Ali Amri, ah. Tutuik lah pintu roban lah, Bella. Alah, mah. Bella, tutuik pintu roban deh, ha. Kalau ndak ado anak, cari dulu anak ayam deh, mah. Ke mama dah dibawa dek induak anak ayam deh, ah. Jadi, ha, mah. Ko parak siang ke cakar-cakar lo adek musang. Jadi, mah. Lelok unci tek. Oke, sanak. Ini adalah hanya untuk hiburan ya, bukan untuk di Bukan ledek ya. Bukan untuk melecehkan bahasa Sungai Naniang, ini hanya untuk hiburan. Semoga, kan, Minang dan dunia. Kan bahasa itu kan rakyat, masyarakat Sungai Naniang yang di rantau, di kampuang, di mana pun komen lah, lai taragak di kampuang. Mudah-mudahan lopeh taragak di kampuang dek mandanga bahaso Sungai Naniang. Jangan lupa scroll ke bawah, di video terbawah ado itu video explore Sungai Naniang dari puncak, Puncak Batu Balabua, Sawah Layu, Bukik Sorai. Pokoknyo tengoklah ke bawah gitu, ah. Iyo, ke sana. Dan ciek lai pesannyo, jan mangaku urang Sungai Naniang kalau ndak pandai buek kolak kunduar. Ndak kolak kunduar deh. Ade. Kunduar. Oke, sanak. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan jangan lupa share ke semua teman-teman sanak yang orang Sungai Naniang atau orang luar yang wajib nonton video ini. Dadah. Jadi baiaklah. Iko ke cucu surang ke. Oh, duduak baru. Eh, lanjut tu, cuba lah. Tu baa lah agaknyo anak dek ko. Entok lah, Den. Ya, dia, ada anak awak deh ko, Bu. Tengoklah, profesional. Tadi. Gugua Cek Neng tu lo dah bakari kan, tu aru-aru ke lo mak deh bakari. Eh, bujang ni lah, lai. Tu, tunggu lah. Lopiar tadi.